Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin hamutuk ho Jezuita sira. Iha biban ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk leitura sagrada sira, misa dominikál, 4 domingo de Páscoa, iha dia 3 de maio 2020. Iha leituras tolu ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk. Primeira leitura mai husi Atos dos Apóstolos, segunda leitura mai husi karta, ou primeira karta São Pedro nian, i terseira leitura Evanjellu São João nian rasik. Iha primeiru pontu ita hakarak konsentra iha misa dominikál ida-ne'e nian, mak ida-ne'e. Iha primeira karta ne'e konvida ita atu hakribi salan. Katak iha situasaun no atmosfera paskál nian, iha nafatin mensajen fó hanoin ba ita atu iha moris, iha situasaun ne'ebé nakonu ho sentimentus ne'ebé mak rebu-rebu iha ita-nia fuan, ita-nia sentimentu, de vez em quando buat negatividade bele tama, bele hafo'er ita-nia konsiénsia, bele hafo'er ita-nia sentimentu umanu no pensamentu umanu. Entaun, primeira leitura husi Atos dos Apóstolos nian ne'e fó hanoin fila fali mai ita ema katak sala la dook iha liur ne'ebá, sala sempre mai husi, pekadu sempre mai husi laran, mai husi ita-nia interioridade. Entaun, primeira leitura konvida ita atu iha ita-nia moris, iha situasaun saida-saida de'it, buka nafatin atu hakribi sala. Hadi'a moris, hadi'a hahalok sira iha períodu paskál ida-ne'e nian. Grasa ida mak ita husu iha primeira leitura nian mak ida-ne'e. Atu iha abertura, atu iha kapasidade no kolaborasaun ho Na'i Maromak nia grasa, atu hakribi sala, hadi'a hahalok sira, hadi'a moris. Segundu pontu, iha primeira karta São Pedro nian, husu mai ita no hato'o mai ita atu konsentra iha espiritualidade kristianizmu nian, ne'ebé mak bazeia ba Jesus nia espiritualidade rasik, Jesus nia espíritu rasik, pasiénsia no terus atu soi ita. Entaun ita mós husu grasa ida-ne'e katak iha moris loroloron, iha moris hanesan ema, iha moris família nian, iha moris instituisaun nian, iha moris hanesan sé de'it, hanesan sé-sé de'it, ita iha pasiénsia atu terus ho ema seluk nia frakeza. Tanba ita-nia pasiénsia no ita-nia terus bele lori salvasaun mai ita-nia an rasik. Maibé ita-nia pasiénsia no ita-nia terus bele lori mós salvasaun ba ema seluk. Liuliu tan iha situasaun ida ne'ebé mak nakonu ho todan, nakonu ho kloot, nakonu ho nakukun, iha períodu pandemia COVID-19 nian ne'e. Entaun ita husu grasa atu iha abertura, iha nafatin pasiénsia ba malu. Tanba se lae ita hamutuk hela uma laran hela de'it, ita bele lakon tiha pasiénsia ne'e. Kristu fó nia an ba ita ho pasiénsia tomak. Terus to'o mate iha krús i moris hi'as fila fali. Ita husu grasa atu feen-la'en, oan feto-na'an, oan ho inan-aman sira, iha nafatin kapasidade da pasiénsia. I terseiru pontu, ita konsentra ba Evanjellu São João nian, ne'ebé mak iha ne'ebá haktuir mai ita katak Jesus hanesan bibi-atan di'ak, nia hakarak soi ita, nia bibi-atan ida ne'ebé mak hamutuk ho ita iha situasaun saida-saida de'it. Segundu pontu ne'ebé mak ita haree ne'e, hada'et kedas ho terseiru pontu ne'e. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak, bibi-atan iha pasiénsia. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak, bibi-atan ne'e loke nia an atu terus ho nia bibi sira. Nia hatene saida loos mak nia bibi sira hakarak. Nia hatene saida loos mak nia bibi sira hein husi nia. Ita husu grasa atu iha moris, ita sai bibi-atan di'ak ba malu. Aman-inan sai bibi-atan di'ak ba oan sira. Oan sira sai bibi-atan di'ak ba família, ba inan-aman. Atu buat aat, atu na'ok-teen ne'ebé mak tama husi janela, tama husi lutu ne'ebé mak kotuk nian, labele sobu rahun ita-nia moris unidade no uniformidade moris familiár nian. Ita husu grasa atu espiritualidade ida sai bibi-atan di'ak iha ita-nia moris, lori tebes mai ita salvasaun pesoál no salvasaun komunitária no familiár nian. Maun-alin doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.